Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Efu yu wani wroko du gi yu èn yu wani sabi suma kan du a wroko moro bun nanga sortu prijs, dan gi wi ekonomia a prenspari taki granlanti nanga businessman sabi fa fu du a sani dati ini wi eigi kondre, ma owktu dorosei kondre. Dati ede meki a kantoro fu CARICOM, a CARICOM Secretariat, orga wan skoro makandra nanga a ministeria fu Moni Afersi fu man gi skoro ini a tori disi, a aanbesteding so bun. A training disi na 3 dei a e teki èn a bigin 9 fu augustus na ini Torarica. Ministri Krishna Mathura fu Surdati Afersi hori wan nyunsuman kon makandra pe a e taki baka 2 yari un kan taki un de a tapu a bun pasi, un poti bun furu futu fesi wan trawan, so bun un meki wantu moi stap ini a orga fu mi, ma owktu ini a surdati orga. A nyunsuman kon makandra ben de tapu 11 fu augustus di psa de. Ministri Mathura taki un e go nanga langa fu seti wi ministeria fu Surdati Afersi nanga wi legre moro bun. Di presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga en delegasia go na Kabalebo a tapu 8 fu augustus di didon now baka, dan presidenti Chandrika Persat Santokhi gi den sma baso karta. Den baso karta di den sma kisi sa abi wan libiten fu 4 yari. Nanga disi dan wan kba kon na a wakawaka ala 6 mun fu go meki a libiten fu den baso karta moro langa. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.